Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выль арысен кык но солэсь тросгес нылпи ваем понна сётӥськись уксёез ӧлексы нылпиослы кулэ луись арбериос басьтонэ кутыны луэ. Кызьы учко со шоры анай-атайёс? Гурт удысъя академиын егит тодосчиослэн конференцизы ужа. Ужрад улсын пӧртэм ӧръёсъя уж мынэ: нюлэс возён, агрономия, пудо вордон, электрификация но мукет. Удмурт пиналъёс туннэ кунсьӧр кылъёсты тодонзэс эскеризы. Удмурт кун университетын школаын дышетскисьёс понна улосвыл куспо олимпиада ортчиз. Кун Кенешлэн вуоно сессияз элькунысьтымы лэсьтӥськон удысын кылдэм югдур сярысь вераськон мыноз. Озьы юнматэмын элькун парламентлэн толон ортчем кенешоназ. Депутатъёс сюлмаськемзэс веразы, элькунлэн лэсьтӥськисьёс азьын пунэмъёсыз уг пичияло шуыса. Та дырлы соос 2 миллиард манетлэсь ятыр люкаськемын. Нош бюджетын туэ удыслы миллиард 100 миллион манет сяна уксё чакламын ӧвӧл. Депутатъёслэн малпамзыя, коньдонэн шуг-секытъёс шоры учкытэк, та ар ӵоже пунэмез быдэсак берыктыны луонлык шедьтыны кулэ. Конечно, кыӵе ке юрттэт луоз федеральный бюджетысь, потому что туннэ но глава Москваын, Министерство финансовын, озьы ик чакласьком, что кулэ луоз басьтыны кредитъёс банкъёсысь, кызьы бы секыт ӧй луысал, но всё равно предприятиос страдать карыны ӧвӧл кулэ. Анай капиталэз чагыр эстӥськонлы. Сыӵе луонлык кылдытыны быгатоз Удмуртиысь Кун Кенешлэсь ӵектонзэ Кун Думаын умоен лыдъязы ке. Соку гуртын улӥсьёс анай капиталэнызы коркаосазы чагыр эстӥськон кыскыны быгатозы. Нош али улонэ пыӵа мукетыз выльдӥськон. Выль арысен коньдонэз ӧлексы нылпилы кулэ луись арбериос басьтыны кутскыны луэ. Светлана Добрякова азьланьтоз. Я могу за всех сыграть, и за скрипку, и за вас. Ольга Кашицына Глеб пиезлы туж трос дырзэ сётэ. Пияш анаезтэк суйтэм-пыдтэм кадь, котьку артэ мед луоз. Глеб кыкто пӧлысь одӥгез, палыз, сузэрез, таза вордӥськиз. Вожало ай соос кыкназы ӵош. Со школаысь бертэ, соин урок лэсьтӥськом да мар, там Данилэн вожез но потэ, донга но, чепыльтэ но куддыръя. Озьы но вроде. Так-то бен со яратэ, ваньзэсты яратэ. Кияса ёросын ӧлексы нылпи вордӥсь 43 семьяос. Кинлэн анай капиталэз вань, соос уноез улон-вылон инты басьтӥзы. Кашицынъёс но Киясае квартира басьтӥзы. Капиталзылэн ог люкетэз вань ай. Табере малпаськоно луоз, Глеблы кулэ арберилы сое кутыны. Федеральным законом номер 348 введено новое направление по расходованию средств материнского семейного капитала на приобретение товаров и услуг, предназначенных для социальной адаптации детей-инвалидов. Анай капиталысь ӧлексы нылпиослы кутэм коньдонэз туж сак эскерозы. Одно ик чекъёсты, басьтэм-вузам уж кагазъёсты юалозы. Со законэз кылӥ ке, мон туж шумпотӥ, тани кудъёсызлы кыӵе трос кулэ ук. Мынам кадь гинэ ведь ӧвӧл, кудъёслэн кыӵе секытэсь но вань. Мон хоть туж шумпотӥсько, тани адямиослы кулэ луэ ук. Матысь дыре анай капиталэз мукет ужпумлы висъяны луонлык кылдыны быгатоз на. Гуртын улӥсьёслы коркаосазы чагыр эстӥськонэз кыскыны. Газ мынӥсь трубаысь кутскыса корка дорозь, и корка пушкы если пыртыны ке, луэ 70 сюрслэсь ӧжыт уг лу. Вот 70 сюрс, шуом. А корка пушкын уже всё равно оборудование басьтыны кулэ, котёл, плита да мар али. И ещё лэсьтыны кулэ систему отопления коркан ке, соиз ещё примерно озьыгес ик луэ. Ну, самой ӧжытсэ 150 сюрс, 140 сюрс луэ. 150 сюрс гуртоос понна тросэзлы вормонтэм дун. Удмуртиысь Кун Кенешлэн анай капиталэз коркаосазы чагыр эстӥськон кысконлы кутон сярысь ӵектосэз али Москвае Кун Думаысь депутатъёслы эскерыны ыстэмын. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь зоопаркын туэ сӧсыр нылпиослы площадка усьтозы. Сыӵе шудон инты отчы кемалась куриське ни. Со сярысь ивортӥз мерлык, семья но демографи политикая министр Ольга Корепанова. Пӧйшуръёсты учкыны лыктэм сӧсыр нылпиос площадкае вуыса шудозы, лейкалозы, нискылалозы. Ижкарын инвалид пиналъёслы чаклам та кыкетӥез площадка луоз. Нырысетӥез мийым куарусёнэ Коммунаръёслэн урамазы кылдӥз. Сое «Пойдём гулять» мерлыко ӵектос улсын лэсьтӥзы. Уксё ог люкетэз «Доступная среда» программа улсын висъяськиз. Озьы ик юрттӥз Ижкар муниципал кылдытэт но. Элькун кивалтэт 2020-тӥ арлы шаерамы 1 миллион тонна йӧл кыскон ужпумез быдэстонъя программаез юнматӥз. Ӧнерчиос верамъя, сое быдэстон понна шаерамы скалъёслэсь лыдзэс 35 сюрслы йылэтыны кулэ. Юкаменск ёросысь Луч возёсын 2005-тӥ арын одӥг йыр скалзы но ӧй вал ни. Вань гидъёссы куашкан калэ вуизы. 2007-тӥ арын выль кивалтӥсьёс вуизы, возёс выльысь улӟиз. Соос кутскизы вообще с нуля. Номырмы но ӧй ни вал, животмы ӧй вал. А туннэ милям 1310 йыр животмы ни, скалъёс, животмы. 529 йыр скалмы. А йӧл ведь сдавать ум ни кариське вал 2005-тӥ арын. Пуктӥзы кык гид ни, скал гид. Новое Ловоын милям пуктэмын на 300, ну, 300 йырлы скал гид пуктэмын, выль, в 12-м году ввести карим. Кылем арын эшшо кык скал гид пуктӥзы, таиз гид 130 йырлы чакламын. Азьпалан кысконо скалъёссылэсь лыдзэс 600-озь вуттыны малпало, ваньбур поттонзы но йылоз. Та нуналъёсы быдэс Россиысь егит тодосчиос Ижкаре люкаськемын. Гурт возёсъя кун академиын конференци мынэ. Ужрад улсын пӧртэм гурт ӧръёсъя уж мынэ: нюлэс возёс, агрономия, пудо вордон, электрификация но мукет. Научно-практической конференцие ас ужъёсынызы пырисько Удмуртиысь но егитъёс. Огеныз изобретателен пумиськылӥз Александр Бекузин. Николай Бояров Ижкарысь гурт возёсъя кун академиын тырше. Туннэлы валтӥсь ужез — картовка октон агрегат. Техникаез выльдыны басьтӥськиз, уже кутон вылысь капчиятӥз. Бӧрысь ачиз ик люказ син азе шедем ёзъёслэсь, кортъёслэсь. Та копалкаен адямиос ужаське кулэ ӧвӧл ни, малы ке шуоно, копалка гудэ но ачиз ик, картошказы но поттэ и грузить каре сразу машинае. Соин ик адямилы но мыкыръяськоно ӧвӧл ни, капчигес ужзэ каре адямилэсь. Картовка гудонэз ог куинь ар ӵоже ассэ ужан бусыын умоен возьматӥз ни. Вань кык чур гудӥсез, вань на пичиезгес, одӥг чурез басьтыса мынэ. Таиз нимаз адямиослы, фермеръёслы тупамонгес. Ичигес кужмен трактор но сое вормыны быгатоз. Николай Бояров тырше студентъёслэн эскеронъёсъя но изобретениосъя бюрозы улсын. Академиын со ог 40 ар талэсь азьло кылдӥз. Та дыр ӵоже 65 пала патент басьтэмын ни. Матысь дыре эшшо куинь выльдӥськонлы ужкагаз басьтэмзэс витё. Валлэн ик сётӥськод пионерское, лэсьтӥськод пионерское изобретение, так, нокытын но дуннеын сыӵе ӧвӧл машина. Сэре сое лэсьтыны ӧдъяськод. Лэсьтэмъя, оло малы малпан шеде, так, и постепенно арысь аре сое выльдоно, всё выльдоно, выльдоно, и всё, пумыз ӧвӧл солэн. Гурт удыс понна пайдаё ужъёс туннэлы трос, но валтӥсь шугъяськон — изобретениос уже туж шер, ӧжыт вуо. Чаклано ке, картовка гудон техникаез ик кык мурт гинэ кӧня ке гектарез утялтыны быгатысалзы. Тӥяськон учыръёсыз но та дырозь пусъемын ӧвӧл. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт возёсъя академиын азьланяз егит тодосчиослэн мукет удысъёсъя но наукаез азьланьтыны луонлыкъёссы кылдоз. Туэ вылӥ дышетсконниын выль специализация усьтӥське — спорт удыслы вал вордон. Та удысъя ӧнерчиослы кулэяськон котьку но вал, но ог вакытэ со аналтэмын вал. Нош ӵошатскыны валъёсты вордон тунсыко но азинлыко удыс, шуо ӧнерчиос. Соин ик гурт возёсъя академия та ӧрез выльысь улӟытыны малпаз. Сыӵе луонлыкъёс вань: Ижкарысь ипподромын вылӥ дышетсконни валъёс возё. Татын ми малпаськом дышетыны студентъёсты, кызьы ужано вал выжыосын не только, шуом, вордыны, утьыны, но и кызьы соин спорт амалэн луэ, шуом, заниматься карыны, кыӵе спортивной соревнованиосы пыриськыны луоз соосын. Сыӵе малпанмы вань. Удмурт пиналъёс туннэ кунсьӧр кылъёсты тодонзэс эскеризы. Удмурт кун университетын школаын дышетскисьёс понна улоскуспо олимпиада ортчиз. Олимпиадае пыриськизы пӧртэм ёросъёсысь но улосъёсысь удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёс. Тодон-валанъёссэс эскеризы англи но немец кылъёсъя. Быгатонлыкъёссы пӧртэм. Ужрадэ укмысэтӥ, 10-тӥ но 11-тӥ классэн дышетскисьёс пырисько. Тросгес интыоссы вань удмурт кылын но литератураен. Азьло арысен мон басьтӥ нырысетӥ инты удмурт литературая олимпиадаын. Шумпотӥсько. Озьы ик азьлань улонын потэ улонме герӟаме англи кылын. Дышетӥсь луо, малпасько. Кыкетӥ классэ дышетскисько ни, милям отын кык-куинь мукет дышетӥсьёс вал но, али англи кылэз умой дышетско но, витен дышетскисько. Яра мыным со кылэз но. Сыӵе вормонъёсы пырак ӧвӧл на. Олимпиада чакламын ӵапак гуртъёсын улӥсь удмурт нылпиос понна. Дышетӥсьёслэн пусъемзыя, гурт школаосын кунсьӧр кылэз дышетон карен ӵошатыса висъяське. Школьникъёс, кудӥз дышетско городской школаын, может быть, соос сыӵе секытэн уггес дышетско, кызьы дышетско пиналъёс сельской школаысь. И соин ик, конечно, милемлы, ми тужгес но заинтересованы кутыны школьникъёсыз, кудӥз дышетско сельской школаын. Соин ик та олимпиада, в основном со олимпиада школьникъёслы, кудӥз тодэ удмурт кылэз но англи кылэз. Нырысетӥ интыос басьтӥзы Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиысь но Шаркан ёросысь Мувыр школаысь нылпиос. Вылӥ балл басьтэмъёслы УдГУ-э пырыны мылкыд каризы ке, пырон экзаменъёсын капчиятонъёс чакламын, ЕГЭ-везы нимысьтыз баллъёс ватсаськозы. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь нылпи ваён юртъёсын вордскем сярысь свидетельствоосты сётъяны кутскизы. Сое басьтыны луонлыкъёс вань ини кыкетӥ, куинетӥ роддомъёсын но перинатальной центрын. Нылпиослэсь нырысетӥ ужкагаззэ эмъюртын ик басьтон понна анайёс асьсэ киын куриськон гожтыны, нылпи ваемзы сярысь эмсправка, паспорт возьматыны кулэ. Со сяна, вань ке кузпалъяськем сярысь свидетельствоез но юалозы. Кырӟанъя но эктонъя «Италмас» ансамбль юбилейзэ пусйыны дасяське. Коллективлэн 80 аръем юбилейлы сӥзем концерт ортчоз туэ коньывуон толэзе. Нош ансамбльысь артистъёс али ик дасясько ини. Крезьгур ӝытлэн одӥг люкетэз угось быдэсак выль номеръёслэсь кылдытэмын луоз. Со луоз программа, нырысетӥ отделениез выль программа, но уг яра вунэтыны исторический номеръёсыз коллективлэсь. Золотой фонд «Италмаслэсь» ми тыршомы вунэтытэк, малы ке шуоно, кытын ӧвӧл история, отын ӧвӧл азьлань улонэз. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, учке милемыз ӵуказе ӵукна ӝытазе огдышем дыре.